Mi mes a haya sa ayera ku tabatin un insidente ku di un porta ku lo a habri, pero e tabata un vuelo yegando Kòrsou. Anto segun nan tratadonan internashonal, Kòrsou lo ta esun responsabel pa investigá e insidente. Ki informashon boso por tin adishonal riba e insidente aki? E keda tuma lugar e proseso tambe ku boso a wòrdu informá a sosodé mesora, a sosodé despues, a sosodé? E nos no a wòrdu informá mesora pasobra manera bo sa e ta un un vuelo yegando Kòrsou, anto nos ta den komunikashon ku e outoridat di Kòrsou ku nan a wòrdu informá mesora. Anto nan a kuminsá nan parti investigashon, nos ta den komunikashon ku nan. Anto ku ainda no tin resultado final riba esaki. E proseso ku e avion ta sosodé pa promé ku e sali for di Aruba, e airworthiness ta wòrdu gechèk aki na Aruba pasobra tur welo ta sali for di Aruba bai Kòrsou. No, nos tin un programa di rampa ku ta hasi ad hoc inspection, ku inspekshonnan por sosodé anytime. Nos tin un programa riba esei, anto den e kaso aki no tabata tin un inspekshon den e momento ei prome ku el a sali. So, pa bo inspekshoná 60 buelo pa dia ta un trabou inmenso, anto personal no lo bai tin p'esei. Inspekshonnan ta sosodé si anual, mensualmente pa e buelonan di avionnan? Sí, nos tin un programa mensual riba riba e avionnan ku ta sali for di Aruba. Anto esei ta basá riba riba un sistema di mitigashon wak kua aeroliña ta na beurt e luna ei. Tin un programa riba esei. Nos tin inspektornan asigná pa esei ku ta kumpli ku esei. Den kaso spesífiko aki di Divi Divi Air, e avion aki òf e flota di avionnan aki a wòrdu kontrolá e aña aki? Sí, na augustus, juni nos ta ta en koperashon ku Hulanda, Divi a wòrdu inspekshoná i no tabata tin ningun asuntu serio ku e avion. Kon normal e ta ku un porta di un avion manera esun di Divi ora djis habri den pleno vuelo? E no ta un meskos ku un jet, si mi no ta hera mirando ku esaki ta un avion ku ta di propeller òf mi ta robes? No, e avion aki ta un avion No presurisá, ke men ke avion a habri, klaro e ta un e ta un preokupashon ta dikon el a habri, pero tin diferente motibu ke por a habri tambe. Uno ta e por ta mal mantenimiento òf e e sistema un pasahero por a tòchi tambe òf por a habié tambe den buela sin sa. Sin kerer. Entonces ei tambe por ta posibel. Ke men tin diferente kos, entonces ei ta investigashon lo revelá esei ta kiko e problema lo ta. E pasaheronan ku tabata a bordo e vuelo aki, tin idea kaba kuantu di nan tabata Rubiano i kiko ta nan derechonan ora algu asina aki sosodé? Nos no tin informashon ei ainda, esei nos lo tin ku chèk ku imigrashon kuantu tabata Rubiano ku i nos lo bai hasi pregunta pasobra tin ku hasi interview. Tambe kiko presis a pasa por saka afó e kousa di e insidente. E pasaheronan tin sierto derechonan ku ora ku un algu asina aki sosodé, pasobra hopi di nan a keda spantá, traumatisá pa e hecho. Esei ta dor ku e susedido ta na sosodé den espasio aéreo di Kòrsou i e avion ta registrá na Kòrsou, esei lo tin ku deal ku e Outoridat di Kòrsou riba e derecho pasahero na e momento ei. Pa awoki, Divi Air, Divi Divi Air por sigui buno normal for Aruba. Sí, e ta un insidente, anto te awor aki mi no ta wak nada grave ku nos tin ku stòp òf pa bin Aruba. Klaro, e ta bai boi un programa di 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 vigilacion, vigilancia mas riguroso di lokual ku tin kaba. Ku nos lo bai tene kuenta ku esei tambe. Por ultimo, insidente na manera pas ku dibi el a sosodé den lokual meneer por kòrda den e ultimo temponan aki algu similar? Ku porta ta habri, bon, mi sa di añasnan atras, di temponan aya di Avianca ku a baha ku porta ku a ranka bai, nos tabata tin alba, no albatros, si albatros ku nos nan a pèrdè. Porta di di kon yama esei di malete di maleta di di karga. Anto investigashon awor hasi ta dikon. Klaro. Pueblo por tuma kontakto ku DCA ora ku nan tin sierto inkietut, nan tin un manera ku nan ta Sí, nos tin un website, anto riba e website ei tur hende ku kier raportá por raportá, anto e por ta anónimo, e ta riba e dca.gov.aw, anto einan nan bo por raportá, e ta manda bo via un sistema di Centric. Anto e nan bo ta sigui yena tur bo gegevensnan. Si bo pone anónimo, yu hende a sa ken bo ta.